nta htinggaw, latsa jan, hten run hten za hte yawng mat wa ai, i, sum mat wa ai ni grai law hku rai nga. Nkau mi gaw hpa sha na n nga mat, sha wa mau dung mahka mat na, hkrap she hkrap, hkrap she hkrap re ni mung grai nga hku re i. Dai re majaw, anhte sumtsan ginra de du nga ai, anhte myu wunpawng sha ni mung myit dum mai nga ai lam hpe mung, ndai kaw na e matut nna ndau ai hku re. Anhte nang Bethela buga hpung ni mung hkyen lajang nga ai nga hpe na lu ai majaw mung, grai kabu hku re i, nang kaw sara ni nan, wa du wa kawan rai na nan, atsawm di wa kyu hpyi hte hpawn di nna, anhte jawm galaw sa wa yang mung mai nga ai, ngu nna kalang mi bai n-gun lagaw la tsun dan ai ga rai sai. Bai daw yang gaw, ya dai ni gaw anhte KBC kaw nna sa ai chyu mungga gaw nga ai rai tim i, dai hte lakap nna sara hku na mung, laksan mi bai alap mi mung, bai hkyen lajang ai hku rai sai. Dai ni gaw, anhte Real Meaning of Life ngu ai, tengman ai prat a lachyum ngu ai ga baw hte e, hpung masha ni yawng hte n-gun jawm la na matu, ga saw dat lu nngai. Hpaji Ningli laika daw kaba 1 kaji 2 kaw na 3, kaman lila, kaman lila, nga nna tara hkaw sara nan tsun nga ai. Kaman lila, kaman lila, yawng mayawng kaman lila hkrai rai nga ai. Shinggyim masha gaw jan a npu e shachyen ai amu bungli yawng hta na hpa akyu hkam la lu na a ta? Ndai gaw, Hpaji Ningli laika ka ai sara wa tsun nga ai. Mungkan gaw kaman lila re ai, nga i. Jan a npu kaw galaw ai hpa ningnan n nga yawng gaw, dingsa re lam i, tsun ai hpe e mu lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 10 gaw e, lagut gaw lagu na sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte, nhpaw n-ya lu la na mu ga, ngu nna sa ring ai. Ndai chyum mungga gaw yawng hte na ga madat ga sai re. Dai lagut gaw, anhte kaw lagu na i, anhte kaw na, anhte a Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam aten hpe lagu na, anhte a ngwipyaw ai Hkristan sak hkrung lam hpe jahten sharun na, sat na nat na, lagu na i, anhte a prat ni lachyum n rawng hkra anhte hpe lagu la na, ngu ai lachyum re ai. Rai timung, ndai Madu Yesu du sa ai gaw da i, sagu ni asak hkrung lu na hte, nhpaw n-ya lu la mu ga, nga nna du sa ai, nga bai tsun ai re majaw, dai ni an nau ni, an hpu ni a prat lachyum hpe bai yu dat yu shaloi, what is the real meaning of life? I, anhte tengman ai prat lachyum gaw gara hku rai nga ai kun? San yu shaloi gaw, shinggyim masha, uhpung uhpawng, tara maigan, makam masham jasam ni mung law law nga ai kaw na, shanhte i, makam masham hpung langai hte langai a tengman ai ndai prat a lachyum hpe lachyum shaleng ai gaw n pung hkat ai hku rai nga ai. Anhte kaga hpunau n kam n sham ai ni mung, shanhte law sha gaw grai hkrak ai hku na prat hpe lachyum shaleng ai lam ni galaw ma ai. Rai tim, dai ni, an hpu an nau ni, Karai Kasang ngu ai npu kaw e lachyum shaleng ai gaw grau nna tang du ai, grau nna i, akyu rawng ai, ahkyak ai ngu hpe e jawm n-gun la mayu ai re. Dai gaw e, mungkan ntsa Karai Kasang ngu ai n nga yang gaw i, ndai bawlung poi kaw e, daing du ji i, referee n lawm ai sha, kasup taw nga ai hte pung ai nga hpe sharin la lu ai. Bawlung poi langai kaw i, ndai referee n lawm jang gaw, kadai wa gu shu mi re, kadai wa gaw hpaw byin mat ai mi re, kadai mung n chye mat ai, dai hku byin ai i. Dai ni anhte Hkristan ngu ai a makam masham gaw hpa baw ta nga yang e, ngai hpe e, i, gara kaw ra ai, gara kaw shut ai, ngai gara kaw du sai ngu ai, tsun ya na Karai Kasang nga ai majaw, anhte gaw pra lam hta e grai i, akyu rawng ai lam hpe mu lu ai. Dai ni ndai hpan garai ngu ai kaw e, n pra ai ni mungkan gaw grai law mat wa sai hpe mu lu ai re ai. Grau nna, anhte mungdan kaba kaw nga pra ai ni gaw tatut i, hkam sha daw nga ga ai re. Masha gaw human secularism ngu ai i, uhpung uhpawng gaw grai ka-up wa sai i. Secularism, humanism ngu ai gaw, anhte a society kata gaw Karai Kasang ngu ai hpe kick out galaw kau wa i. Anhte a uhpung uhpawng kaw hpe e Karai Kasang hpe n shalawm la ai. Anhte a uhpung uhpawng hta e Karai Kasang hpe n kam shalawm la ai sha, shinggyim masha nan sha she, i, bawnu grai zen sai re ai majaw, hpan garai n ra sai ngu hku pra mat ai hpe mu lu ai. Dai ni shinggyim masha dai hku galaw nga ai kaw, yu dat yu ai shaloi gaw, shinggyim masha gaw grau nna prat kaw e lachyum n pru ai, lachyum n rawng ai, grau nna hkam sha lam hpe mu chye lu ai. Ndai WHO kaw na shapru ai i, ndai health statistic ngu ga le, shanhte na ndai suicide rate hpe shapru tawn ai, shaning shagu shapru ai i, ndai hpe yu shaloi gaw, suicide per 100,000 i, ndai 10,000 ngu ga le i, masha 10,000, mungdan langai kaw shaning shagu masha 10,000 lahta daw si mat ai, mungdan top 20 list ngu ga le i, dai hpe yu yu shaloi gaw, gara mungdan ni gaw suicide rate grau tsaw ai kun i, gara mungdan ni gaw prat a lachyum n hkam sha nna me, myit htum shoi chyum nna i, Karai Kasang hte tsan ai hku pra ai kun, n pra ai kun ngu hpe yu dat ai shaloi gaw, nambat langai Greenland ngu ai ni re da, dai gaw Europe mungdan ni law malawng rai sam ai. Nambat lahkawng gaw Lithuania, ndai gaw nambat lahkawng re ai. Nambat masum South Korea, anhte Korea mungdan mung nambat masum kaw wa rawng ai hpe mu lu ai. Nambat mali Guyana, nambat manga Kazakhstan, nambat kru Slovenia, nambat sanit Sri Lanka. Ndai zawn rai nna, hti mat wa yu yang, Japan gaw nambat 17, Belgium ni, i, Hungary ni, Belarus ni, Taiwan ni, Ukraine ni, Uruguay ni, Latvia ni, i, Moldova, Serbia, Belgium, Japan nga nna, i, list hpe yu shaloi gaw dai hku mu lu ai. Ndai hku yu dat yu re shaloi gaw, i, shinggyim masha ni, ndai mungdan ni gaw, anhte na Wunpawng mungdan zawn re ya she galu kaba wa n re i, grai galu kaba nga sai, re ai da. Europe ni ngang gaw galu kaba jin mat sai i, mung masa mung yawng pyaw ai, re da, mungdan langai a galu kaba lam hpe gaw, PEST, pest ngu ai hte shingdaw ai da. Na P ngu gaw political stability i, mungdan jim sai kun, E nga gaw economy, S nga gaw social, hpaji lam, hkam kaja lam, uhpung uhpawng lam i, ndai hku T nga gaw technology. Ndai technology mung grai tsaw sai, rai timung, dai ni ndai zawn rai, mungkan hta e grai tsaw nga sai. Shinggyim myi hku nga yang gaw grai kasi la, arawng la na zawn rai, galu kaba chyit tsawm nga sai rai timung, hpa majaw tinang hkum tinang sat si ai ya hkai nung grai law ai kun ngu ai gaw, ga san kaba rai nga ai re da. Dai jang gaw, ndai ni e yu shaloi gaw, Karai Kasang hpe e, nau wa, hpa zawn n nawn ai hku nna, pra ai mungdan ni gaw, law malawng byin ai hku rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hte, dai ni anhte Hkristan ni mung i, Ning re ai mungdan ni hkan e anhte ni nga chyam nga pra hkawm ai shaloi gaw, what is the real meaning of life? Prat a lachyum ngu gaw anhte a matu grai ahkyak wa ai hpe mu mada lu ai. Dai jang gaw, hpa baw hpe mu lu a ta nga yang e, anhte a prat ni wa kaning re hpe lachyum rawng ai ngu na ta i? Kaning re awng dang ai hpe lachyum ngu na ta? Anhte shinggyim masha gaw i, lu na sha na, bu na hpun na, nga ngwi nga pyaw na hpe tam ai rai timung, hpang jahtum ra ai gaw langai mi, dai majaw, anhte hpaji ningli laika wa tsun nga, kaman lila, kaman lila, nga tsun nga ai. Rau nna anhte Shawlumon hkawhkam wa, mungkan hta an hpu an nau ni tam taw nga ai baw, yawng shi lu sai i, sut nga mung lu su dik ai wa tai sai. U a yam nga du sat du myeng ni, i, ndai Myen hku gaw taw dahte, mana maka sut su wa re. Ndai mungkan a pyaw hpa lam, ndai mungkan a, i, nkau mi dinghku de ngut jang he nye prat hkum tsup na re nga. Rai tim ya ndai anhte Chyum laika na Shawlumon hkawhkam, dinghku de gaw loi ai n rai nga, 1000 ting re, de kau sai re. Rai timung, hpang e gaw shi laika ka da gaw, kaman lila, kaman lila nga nna bai ka nga ai. Hpang jahtum gaw shi hpan garai hte hkrum ai shaloi she, prat a lachyum gaw hpring tsup ai lam hpe, Chyum laika hta shi sakse hkam da nga lam hpe, anhte sharin la lu hku re. Dai jang gaw, ya nang gaw dai ni, anhte amyu wunpawng sha ni bai gara hku bai jawm sharin la na kun? Anhte gaw, i, mungkan de chya sa wa ni rai nga ga ai, ya she anhte galu kaba hpang wa ni anhte rai nga ga ai. Yang gaw, anhte mana maka philosophy kung kyang sai lapran gaw, an hkau an hpu ni gaw madep nang ai ni rai nga ga ai. Dai hta e, anhte KBC kaw nna, anhte Kachin Baptist Convention hku nna chyawm gaw, gumding num sasana ngu nna, i, sa hku re. Dai sa ai hta e, anhte gaw prat a tau leng ngu hpe, i, shadawn chyam yu hku rai nga i, prat a tau leng ngu gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga yang, prat a lachyum, i, nambat langai anhte gaw Hkristu hpe lu la ra ai, ngu ai rai nga i. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin na rin dai, nga nna, i, anhte hpe Chyum laika hta e n-gun jaw da re majaw, nambat langai, Karai Kasang hpe e, tinang a hkye la madu ngu nna hkap la kamsham ai wa shawng byin tai ra ai, ngu hpe chye lu ai. Dai hta e ndai prat a tau leng ngu ai ndai, tau leng ngu ai ndai gaw e, yu yu shaloi da, gai ya gaw anhte myit hta matsing da ga le i, ndai tau leng ngu ai nga leng zawn re gaw sapuk tan nga i, ndai Myen hku gaw wun-yu n rai shi sha, tinang a ndai leng kaw shakap ai sapuk tan ndai, madi madaw shadaw tawn ai ndai leng a i ndai, shi a gawng chyai na matu galaw tawn da ai ndai langai hpra nga ai da, ndai gaw hpan gade nga da nga, hpan 8 nga da. Ndai leng a sapuk tan ndai gade ram nga ai, n nga ai gaw, tinang hkrai tinang amat jaw la na da i, tinang hkrai tinang myit gaw amat jaw la na da. Ga shadawn na, anhte amat gaw 100 nga jang e i, tinang gaw, tinang hkum tinang i, tik di na ya shara tsun mat wa gaw, bai jahkum shatsup madat la nna, myit gaw matsing la ga le i. Ga shadawn na, nambat langai sapuk tan gaw hpa baw da nga yang e, dinghku nta masha, madu jan, madu la, kashu kasha, sumtsaw sumra e. Nambat langai gaw dinghku nta masha, tinang hta greng nga ai kun ngu ai shadawn jit na re lam hpe chye lu ai. Dinghku nta masha ngu ai ndai wa baw da nga yang, nkau mi gaw dinghku bya mat ai, yang gaw dinghku asin n bye mat ai, i, hten za mat ai. Ndai gaw, tinang sapuk tan langai shadaw la hte wa pung ai da i, tinang na n sang daw le prat kaw le i, prat a lachyum ngu hpe anhte hkam gade ram law law hkam sha ngu hpe shingdaw yu shaloi, dai jang gaw, tinang hkum tinang amat jaw na da, Ngai gaw 80 i, ngai gaw 90 i, 70 i, dinghku pyaw nga ni 100 jaw na da i, 100 ya hkai nung full marks rai na hku rai nga i. Dai gaw e, nkau mi gaw, dinghku gaw n hten ai, rai timung, madu jan madu la 5 minit ga n mai shaga da. I, hpung shaga hte dai gaw nyeng hkat bang mat wa na e, i, bungli asin n di ai. Dinghku hpe awe dinghku, gawde nga ai ni re hku rai nga i. Nang gaw ndai gaw nambat langai category gaw anhte tinang a shadaw gade ram nga nngai ngu hpe, tinang, hkrai tinang myit gaw matsing da na da. Nambat lahkawng gaw, myit pyaw myit dik lam. Nye prat ya ngai ndai madang kaw nga ai, ngai myit dik sai kun? Kaja na nye prat gaw, i, grai pyaw sai lu, hkrak sai kun, ngu nna, tinang myit dik sai kun, ngu nna, i, ya, ngai na myit, ngai na prat, ngai na prat hpe, i, ngai na, ngai amat jaw ngu ga le, amat jaw nga jang gaw, nye prat myit pyaw myit dik ai, ngu nna ngai hkum ngai gaw, hkam la hku rai nga, masha ni hku na jaw gaw, myit n dik ya ni lam n nga ai mung she n nga na i. Rai timung, Karai Kasang a shangun ai gaw e, sa pra sa hkawm lu ai, myit dik ai ngu nna ngai gaw, i, ngai ra ai amat mai jaw la hku rai nga i. Nambat masum, hkumhkrang hkam kaja lam, da i. Hkumhkrang hkam kaja lam, ndai kaw gaw ngai gaw amat loi yaw mat ai hku rai nga. Hpa majaw ta ngai wa, myu ga naw nga ai ten hta, ndai fast food grai sha kau ai, moi Singapore kaw naw nga yang, anhte gaw nam mare kaw, u shan gaw galoi mung, u hkrawng lai n sha ga ai. Nang Singapore mungdan du jang he, ngai hpe KFC hte hkap tau la jang he, rai mu dum nna, n hkawng ning ram KFC set tai sha kau dat ai ngu yang he, CP, ngai nan CP hkumhkrang tai mat rai na, ndai hkumhkrang kaw hkam n kaja lam, byin mat wa lam hpe mu mada lu ai. Dai jang gaw, ndai gaw nye a hkumhkrang lam. Dai majaw ya, ngai gaw ndai hpe atsa htu hku, organic, tsawmra mi bai sha bang na replace, atsawm bai shakut nga hku re. Dang gaw, ndai kaw gaw ngai gaw amat tsawmra yaw mat ai. Tui tu ni, chyau kat ni, dai hku ni byin wa. Jang gaw, dai ni anhte mung, maigan de nga ai ni, law law, anhte ndai hpe mung sadi maja ga ngu na, ga saw mayu hku rai nga, hpa majaw nga, anhte a hkumhkrang lam gaw n rau re nga gaw, kadai mung fast food hkrai sha mat na, cancer grai law ai hpe mu lu ai. Ndai mung prat a lachyum kaw rawng ai hku rai nga i. Dai ni ning re lusha hpe mung, tinang nan shadu kachyawng ai, sha ai law ra hku rai nga i. Byin mai yang gaw, organic ni mari sha rai na, pra ra lam hpe mung sharin la lu hku re. Nambat mali, machye machyang lam. Dai ni ngai Wunpawng myu sha ni hpe karum ai baw machye machyang, ngai hta atan hpaji, kanbau bungli galaw lu galaw sha ai baw machye machyang lam gade ram chye sai kun, ngu ai, amat ma bai jaw la ga da, 70 kun, 80 kun, 90 kun, 100 kun, dai mung tinang hkum tinang amat bai mai jaw la ai nga hpe chye lu ai. Nambat manga, hpung makam masham lam. Ndai mung shadaw kaba langai re hku rai nga i. Anhte a prat kyi taw na matu, ndai makam masham kri dung ai lam n nga jang, prat kaw gaw, Karai Kasang gaw, amen n galaw. Dai jang gaw, ndai makam masham lam, nkau mi gaw, kaga gaw grai awng dang na re. Rai tim, makam masham hte nga jang a, shi gaw nau myit n lawm ai. Nawku hpung e ma nau manu n shadan ai. Loi mi awe tin hku, dai hku sha pra mayu ai. Karai Kasang hpe nau aye n la. Tinang a machye machyang hta mahta nna me, loi mi shi mung humanism hku na pra mayu ai. Ndai gaw, hpang jahtum gaw Karai Kasang hte wa hkrum ai shaloi, ga shaga amat jaw na gaw, dai gaw re hku rai nga. Sadi dung kangka ai mayam e, ngu nna tsun hkam na gaw, dai gaw re hku rai nga. Dai majaw, ndai shadaw matsat kaw nna i, ndai shadaw manga rai nga ai, makam masham lam hpe mung, tinang gaw dinghku kawa re majaw, Madu jan kasha ni hpe yup kyu hpyi woi awn, yup rawt kyu hpyi woi awn hte, nawku jawng woi lakawn ai kaw, tingnyang hkan mung hkaw ya ni lu hkawn ai baw, madang kaw lawm nga ai i, ngu ai gaw, tinang hkum tinang amat jaw la ga, ngu hku rai nga. Jang gaw, nambat 6, makau grup yin hte kanawn mazum lam. Ndai mung anhte shadaw kaba kaw re hku rai nga. Jang gaw, nkau mi gaw Karai Kasang hte sha te ai rai sa, makau grup yin hte n te ai. I, vertical gaw asin pyi ai i, Karai Kasang hte. Atim horizontal gaw asin n pyi ai. Wora wa hpe mung n ju, ndai wa hpe mung n ju, Hkristan gaw re, rai timung, nkau mi dai hku byin chye. Lu mu set san ye nang hta myit gade kabram kaba ai, tsawra myit gade ram dam lada ai, masha gaw shut shai ai hkrai re, rai timung, i, gade ram mara lu raw ai, tinang anhte ni gade ram myit dam lada ai ngu gaw, Karai Kasang gaw dai kaw bai amen galaw na, la nga ai ngu hpe ma, sharin hkam la lu hku re. Nambat 7, sut su nga mu nga mai lam. Ndai mung ahkyak ai hku rai nga, an nau ni mungkan ga kaw nga pra shaloi gaw, i, tinang a dinghku bungli hpe, dinghku hpe lu bau hkra, madang htaw million na, billion na ngu jawm byin ga ngu tsun mayu n rai sa. Masha ngu ai lam byin wa jang gaw, yup mang gaw hpring zup ra lam hpe chye lu ai. Mungkan gaw matsan ai ngu hpan lahkawng nga ai. Matsan jam jau hkam ai hte matsan shoi chyum ai ngu lahkawng nga. Matsan jam jau hkam ai ngu gaw, shi gaw ap nawng ai, anhte sasana sara ni zawn, Doctor Ola Hanson ni, Albert J. Lyon ni, Sara kaba Yuda Dan ni, shanhte gaw mungkan a sut matsan ai n re, matsan jam jau hkam ai ngu category gaw lawm ai. Shanhte na aten hta doctor ni rai ma ai. I, shanhte na mungdan kaw ngang pyaw pyaw nga yang e, lahka grai mai tsaw ai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat na, yak hkak ai tsinyam de shanhte sa nna, sa jam jau hkam ai, dai hpe tsun ai re i. Rai gaw, ya anhte grai ngan rai na, sacrificing bungli mung n lu galaw sai, i, pungman life hku pra na nga yang gaw, i, nang gaw hpung hpe madi shadaw lu na matu, i, sutgan ja gumhpraw gaw nang gaw management skill ni sharin la ra ai da, business sharin la ra ai da. Yuda amyu ni gaw, making business is spiritual da. Ja gumhpraw hpe yu yu ta ta tam gyam ai hpe wenyi lam re ngu nna bang la. Ya anhte myu wunpawng sha ni dai concept n nga shi hku rai nga. Ja gumhpraw tam ai gaw masu magaw galaw ra majaw ndai gaw wenyi lam n mai byin ai ngu hku. I, dai hku rai nna, wenyi jahpan gaw n bang la. Dai majaw anhte myu wunpawng sha ni matsan ai. I, Israela ni gaw ndai hpe, making money is spiritual. I, dai majaw ya gaw sara sharin hpang ai dai rai nga. Dai anhte a kaji kadun nga ai, anhte a mare hkan na ramma ni, i, anhte kawa la ni hpe, ndai mung grai ja ja tsun n-gun jaw lawm nga hku re ngu i. Ndai mung ya nanhte grau kaba sai mungdan kaw nga ai ni gaw, hpa mi rai rai, sutgan ja gumhpraw kaw n-gun rawng ra, i, rawng nna, lam shagu kaw naw karum ra majaw, grau grau ahkaw ahkang kaba ni gaw grau shakut ga, ngu nna n-gun jaw ai ga re ai, ngu. Hpang sum gaw hpa baw da nga yang e da, hpang sum gaw, myu hte mung, myu hte mungdan a matu, hpang sum na shadaw gaw, tinang hkrai pra n mai hku rai nga, mungkan ga gaw contribution lama ma naw galaw ra hku rai nga, tinang hkum tsup sai nga jang gaw, myu hte mungdan lam naw tam ra ai, i, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe shatsam ai re. Tinang a makau grup yin hpe akyu naw jaw ra ai da, dai re majaw ndai anhte gaw maigan kaw nga ai ni, anhte a kashu kasha ni hpe atsawm di sharin achyin da ya nna, lani mi shanhte chye chyang wa shaloi e, myu hte mungdan Kachin community ni a matu lama ma contribution galaw na matu myit da ra ai nga hpe chye lu ai. Dai jang gaw, ya ndai tsun yu gaw shadaw matsat kaw nna, tinang gaw gara area kaw galu kaba taw nna, gara area kaw gawng kya taw ai kun ngu gaw, tinang bai shading sharai la ra ai nga hpe chye lu ai. balance byin ra ai, shi gaw leng re ai majaw, yawng maren mara rai ra. Rai gaw, anhte na concept gaw, dinghku hten mat tim ngai gumhpraw grai lu ai me, ngu jang gaw, Karai Kasang amen n galaw ai da, Hkristan ni gaw. Ye, jang gaw, shi gaw ndai leng wa man man taleng ra. Nkau mi gaw gumhpraw grai lu mat ai, dinghku hten mat ai. Madu jan hte ga n mai shaga. Nkau mi gumhpraw grai lu ai, kasha wa asi n si ai. Kani ya hpaw ya shabyin kau ai. Ye. Law, society kaw jai lang n mai mat ai, ma tai mat ai. Dai jang gaw, wun-yu langai daw ai rai nga. Jang gaw, anhte a prat a lachyum kaw e, anhte gaw hkra machyi lam hpe chye na lu ai. Dai majaw, mungkan mungdan hta e, generation masum nga ai da, anhte mungkan kaw sa pra shu ai. Nambat langai generation gaw hpa baw dang, suffering generation da. Ya an nau ni re ga rai nga ai. Anhte gaw suffering naw de. Maigan kaw du nga tim suffering rai nga. Ya anhte maigan kaw shawng du ai ni yawng kanu kawa ni yak yak hkak hkak hte du wa, suffering rai nga ai. Anhte gaw foundation tai mat wa, woi gaw gap ai ni tai mat wa. Ya anhte kaw na bai shangai wa ai kashu kasha ni gaw, shi gaw saving generation bai du na re da, mahkawng ai i. Ngai galaw da ai nye kasha ni i, shanhte kan hkru na, nga ngwi nga pyaw na da. Ndai lapran gaw anhte a kasha ni hpe atsawm dawk ra da yaw. Ndai ma ni, ndai gaw, ya ndai grai ahkyak ai da. Nambat masum gaw, spending generation ngu ai bai du ai da. Tinang nau lu su, dinghku gaw nau kyem, ma ni hpe nau shalat, ma ni gawng ba, hpa n chye na mat, tinang a buga lam mung n chye mat, tinang a ru sai lam mung n chye mat, rai na, shi gaw spending galaw i. Kanu kawa ni matam mahkawng da ai hpe, anhte gaw kashu ni wa ang na hku rai nga. Anhte a kashu ni anhte a tsawm n sharin dat sai kaw na gaw, shi gaw spending bai galaw jai hkrai, jai hkrai, hkrai, ayai hkrai, ayai na, hpang jahtum gaw suffering generation bai wa du. Dai majaw shinggyim masha gaw ndai generation masum, suffering, saving, spending, suffering nga na, galoi mung amyu langai gaw dai hku kayin wa ra, byin wa chye ai. Dai majaw ndai hpe masha ni, mawa ni, American ni grai sadi, mawa ni gaw lu su ai kasha rai timung, bungli galaw shangun ai. Htaw Singkapu hkan jam jau hka, i, hpa majaw shi n chye na mat na tsang, masha ni gaw dum hprang taw hpe mu mada lu ai, i. Rai gaw, tsun mayu gaw hpa baw da nga yang gaw, i, ndai zawn re mahkra gaw, prat a lachyum hpe tam ai rai sai, i. Dai jang gaw hpa baw da, hpang jahtum na ahkyuk gaw hpa baw da, hpang jahtum na main point gaw, anhte a shakut ai lam gaw, anhte amyu wunpawng sha ni gaw, Hkristu Yesu ngu ai lawm ai, ndai gaw lachyum kaba dik rai sai, i. Myi yat masha ni prat grai galu kaba shara shakut ai, rai timung, Hkristu n lawm ai majaw, dau si ai, sat si ai, dai hpe wa jahtum ai hpe mu lu ai. Anhte yawng chye ai, Japan hkan nga mung, jahkring hkring, myi hta jahkring ra. Aw, hpuji bum a npu bawn bum pawt de, i, suicide forest ngu nga. Signboard gade shakap ta timung, kadai ma n du hkum pat ai. Ya Korea ma suicide rate grai law ai. Hkristan rai timung, suicide rate law ai re lu. Rai gaw, i, ndai competition grai tsaw mat wa ai. Jawng kaji kaw na competition galaw mat wa ai, dai kaw na, i, ndai education stress, work stress, i, anhte a bungli dabang hkan e comments, feedback nga ka da ai a majaw ma, stress grai shalaw ya ai da. Anhte manam ni gaw sa ka bang dat ya, ka bang dat ai hte wora boss ni gaw dai mai sau hpe hta la na i, bungli galaw ni bai bai agrip bang ra wora ni stress law ai. Dai hku rai na, anhte mungkan gaw shakyin sha hkat ai shada da dai hku ni byin tai ma wa majaw, dai ni shinggyim masha ni, shanhte ndai ရည်ရွယ်ချက် n nga, purpose n nga, Karai Kasang e mung n lu la rai nna ye, dai hku dau si hkawm mat wa, grai law mat ai. Dai majaw, hpang jahtum na mahtai gaw hpa baw da nga yang, nambat langai, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku nna hkap la kamsham da ra ai. Ndai jaw gaw anhte myi wunpawng sha ni step ngut sai. I hta le, rai timung, the real meaning of life, i, ndai gaw hpaw da nga yang e da. Real meaning of life is not found only accepting Jesus Christ. Tengman ai lachyum hpe hkam la mayu ai rai yang gaw da, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai sha n law ai da. O ya dai mauhpa rai sai law, tsawra nu wa ni. Tengman ai prat lachyum hpe hkam la mayu ai rai yang gaw, Hkristan ngu nna mying sa hkam la ai hte n byin ai da. Mawdaw gaw, "Jesus is Lord" nga shakap da hte mu n byin ai. Nta gaw Hkristu up ai dinghku ngu nna signboard noi da ai hte prat a lachyum lu la sai ngu ai gaw n teng ai. Dai gaw n law shi ai. Myen hku gaw malung lau di bu. Dai majaw dai ni anhte Hkristan tai tim prat gaw failure byin ai. Purpose in life n lai n myi hkraw ai. Greatest failure in life is success in the wrong assignment. Dai gaw grai mau ra ga, i, sara kaba Myles Munroe na ga rai nga. Prat kaw hkrat sum dik ai kaba gaw, n re ai shara kaw awng dang ai lam da. Kai dai ni, anhte n hkru n kaja galaw ni n awng dang ai, awng dang ai. Rai timung, Karai Kasang amen n galaw ai. Kani hpaga ga n awng dang ai, awng dang ai. Rai timung, Karai Kasang amen n galaw ai. Hpaida dabang ni n kai ai, grai kai ai. Rai timung, Karai Kasang a amen gaw n lawm ai. Dai ni anhte ana ting ai bungli n awng dang ai, awng dang nga ma ai. Rai timung, Karai Kasang n htau hkan ai. Anhte gaw kalang lang myi man kaji na zawn re i, n re ai shara kaw awng dang ai gaw, hkrat sum ai kaba dik re nga hpe sharin la lu ai. Dai majaw, prat a tengman ai lachyum lu la na matu gaw, nambat langai, accepting Jesus as Savior. Yesu hpe tinang a hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai dai first step rai sai da. Second step, learning of Him. Yesu a lam hpe n sim n sa sharin hkaja la ra ai da. Ya rai sai, ka nga de nawku jawng sa mung ndai one way of sharin la lam rai sai. N sim n sa ndai Yesu ngu wa hpe i na chyawng rai na, maja ra, shi hpe tsawra ai myit kaba ra, Yesu hpung lam, Karai Kasang lam nga jang e, baw bang ra. Nambat masum, spending time with the word of God and prayer. Mungga hpe hkaja nna, akyu hpyi sak hkrung ra ai da. Nkau mi gaw, bungli naw law ai majaw, kyu hpyi malap kau sai. Moi na Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni gaw, eight spiritualities nga, matsat hkan ai, matsat hkan ai. Dai ni anhte gaw hpan ngai hkawng masum sha rai mat sai. Moi na early church fathers ni hte anhte gaw manu yawm wa lam hpe mu, mu lu ai. Nambat mali wa baw dang, walking with obedience. Yesu a hpang hkan nang wa jang gaw, Yesu a ga mung madat mara wa ai. Ye. Nambat manga gaw baw dang, complete surrender to Christ. Ndai gaw madang tsaw dik sai. Hkristan sak hkrung lam kaw na madang tsaw sai. Yesu na sak hkrung lam hpe tsun. Surrender life. Karai Kasang e, akyu hpyi jang e, tinggyeng ni yawm mat wa. Tinang a prat hpe galaw mayu jang e, masha ni a matu sawn hpe sawng sawn wa. Masha law law a matu ngu na pra mayu wa. Ndai gaw du sai kaw na gaw, mi yet an nau ni tsun nga ai purpose of life ndai ni, mahkra a npawt gaw, dai gaw hpring tsup ai re da, tsawra ai nu wa ni. Dai re ai majaw, dai ni anhte Myu wunpawng sha ni maigan shara shagu anhte chyam hkawm mat sai re. Anhte gaw Karai Kasang n nga sai ngu ai mungdan de mung nkau mi chyan hkawm na re. Anhte sara kaba Ola Hansen a ru sai ni dai ni Karai Kasang e n kam mat wa, shawk wa byin ai ye, wa mau mat wa. Ta anhte hpe sasana galaw kau da ai wa, gara hku tsun mayu gaw, dai ni Karai Kasang, dai ni mungkan gaw, grai sawng nga ai mungkan lapran gaw an nau ni pra taw nga ai re. Nang gaw gara kaw mi pra pra, tinang gaw, tinang kamsham ai Karai hpe n tawn da ai sha, galoi mung myit hta bang da nna, Karai Kasang a lam hkan nang hkan sa nna, prat a lachyum hpe atsawm di mu la hkam la lu ai kashu kasha ni, tai sa wa lu mu ga, ngu nna dai ni e tsawra ai anhte mai bung hta shanu nga ai hpung masha ji nban ni yawng hpe ndai the real meaning of life, tengman ai prat a lachyum ngu ai ga baw de e tsun n-gun jaw dat lu nngai re law, grai chyeju kaba sai.